Kim bu? Kim bu? Böyle bir güzel kızdan böyle seslerin çıkması. Seni utandırmak için yapmıyoruz bunu. Kaşların çatma. Tamam mı? Ben kulak burun boğaz doktoruyum. Benim görevim ne? Bir insanın sağlıklı nefes almasını sağlamak. Burnundan, boğazından, kulağından. Tamam mı? Haklısın. Ama tedavi olmak için buradasın. Biz ne yapacağız? Işıklı kamerayla bakacağız. Nerede ne problem var. Tamam mı tatlım? Sen çok akıllı ve çok düzgün bir kızsın. Bak şimdi bu elimdeki endoskop. Kamerayla bakıyorum. Tamam mı? Işık var ucunda. Canını yakmıyor asla. Tamam mı güzel kız? Yasla bakayım başını tatlım. Oh benim gözleri doldu benim güzel kızım. Utandırdık kızımı. Evet, kulaklarına bakıyoruz. Kulaklarında sıvı birikmesi var. Yaz gününde bu sıvı neden oluyor biliyor musun? Çünkü ağzından, burnundan çok rahat nefes alamıyorsun. Burnundan kulağına yeteri kadar hava gitmiyor ve kulağında sıvı birikiyor. Şu kir hiç derdimiz değil. Aç bakayım güzel kızım ağzını kocaman. Hadi bakalım. Evet. Horlaması ve ağız açık uyumasının en büyük nedenlerinden bir tanesi bademciklerinin de normalin 4 katı kadar büyük olması. Sadece geniz etiyle de alakalı değil. Kaç yaşındasın Mila? 6 yaşındasın. Evet Miracığım.